E wonnerschéine gudden Owend an e glécklecht neit Joer bei beschter Gesondheet. Hei ass d'Televisioun vu Steesel mat hirer éischter Emissioun fir 2015. D'Fête vum Troisième Âge ass nëmmen eng vu ville gesellschaftleche Manifestatiounen aus der Gemeng Steesel. An och dëst Joer virun de Feierdeeg hu sech e ganze Koup Pensionnairen am Centre Norbert Melchert afonnt. Léif Leit alleguer, Kolleeginnen a Kolleege vum Gemengerot a vum Schäfferot, Här President vum Office social, léif Schwësteren, Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn Iech geruff fir zesummen äis an déi weihnachtlech Stëmmung ze beginn. Merci ze soen, wat Der allegueren nach am Laf vun dësem Joer fir Är Famill, fir d'Gesellschaft gemat hutt. Mee awer och all deene Merci ze soen, déi eppes fir Iech, fir äis alleguer geleescht hunn. Dësen Dag ass awer och den Dag vun der Frëndschaft an den Ausdrock vun der Solidaritéit, déi sollen d'Gesellschaft zesummenhalen. D'Reunioun vun deenen, déi nach an hirem Eegenheem sinn, an deenen, déi zu Heeschdref an den Altersheemer zesumme liewen. Mir si frou, datt d'Leit aus dem Maredoc sech heihinner deplacéiert hunn, a Begleedung vun hirem verantwortungsbewosste Personal. Et sinn der 36 un der Zuel. Mir sinn haut hei heibannen alles zesummen 225 Leit. Jiddefalls soe mer Iech Merci allegueren, datt Der Iech heihinner beweegt hutt, fir zesummen ze feieren. Mir soen dem Personal Merci fir déi kräfteg Hëllef a Fleeg, déi am Maredoc geleescht ginn ass an de Leit entgéintbruet gi sinn. Och der Direktioun vum Maredoc Merci fir hiert Entgéintkomme bei der Opnam vu Leit aus eiser Gemeng a fir d'Organisatioun vun eise gemeinsamen Aktiounen. Dir Dammen an Dir Hären, fir e kommunale Senioreplang opzestellen, fir ze kucken, wat mer nach kënnte fir den drëtten Alter maachen, wat nach ufälleg ass, wat nach opsteet, wat mer nach kënne besser maachen, hate mer en Aarbechtsgrupp agesat ënnert der Direktioun vum zoustännege Schäffen fir den drëtten Alter, Fernand Marchetti, do derbäi de Gaston Theisen als President vum Office social, der Madame Marie-Paule Engel-Leners, Presidentin vun der Sozialkommissioun, an der Madame Chantal Schank-Fritz, Presidentin vun der Familljekommissioun. Mir haten do eng Enquête gemat, mir haten en Sondage no bausse gemat a si frou, dass ganz vill Leit op eise Formulaire, op eis Ufro geäntwert hunn. No deenen Enquêten huet de Rapport festgestallt, an doraus war erauszeliesen aus den Äntwerten, datt festgestallt ginn ass, datt mer eng gutt Liewensqualitéit hei an der Gemeng hunn, an enger schéiner Natur mat Bësch a Gringanlagen, schéi gefleegte Dierfer, Foussgängerweeër, Vëlospisten, gutt Bus an Zuchverbindungen, eng gutt Verbindung an d'Stad Lëtzebuerg, Gemengendéngschter, déi gefälleg sinn an entgéintkommend sinn, gutt ländlech Ambiance. An am Allgemengen intakt Infrastrukturen. Et sinn natierlech och Kriticke komm. An deene Kriticke wäerte mer dans la mesure du possible, esou wäit ewéi dat méiglech ass, Rechnung droen. Bei der Auswäertung wäerte mer alles kucken, op all Problemer agoen. Jiddefalls si mer frou feststellen ze kënnen, datt déi grouss Majoritéit vun de Leit zefridden hei an der Gemeng lieft an datt se sech wuel fillen. Alle Jahre wieder, d'Expositioun vum Fëscherveräin Steesel. An den Steeseler Fernseh war bis laanscht kucken. A senger Usprooch huet de President vun LAPER Steesel, André Stemper, senge Veräinskollegen souwéi deene sëllegen Aussteller Merci gesot fir hiren Asaz zu der järlecher Ausstellung. Och de Buergermeeschter Jean-Pierre Klein huet déi Traditioun vun der Fëscherausstellung, mëttlerweile déi 28. Felicitéiert an deene Bedeelegte Merci gesot fir de groussen Asaz, dee mat der Organisatioun verbonnen ass. Am Kader vun den Adventsconcerten war et den Trio Aluxion, deen op Invitatioun vum Schäfferot a vun der Kulturkommissioun an der Kierch zu Steesel opgetratt ass. Och dëst Joer eng perfekt Organisatioun um Chrëschtmaart vun de Steeseler Schoulkanner. An esou konnte vill Leit e puer flotter Stonnen am Centre Norbert Melcher verbréngen. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay, Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day, To save our souls from Satan's power when we had gone astray, Oh tidings of comfort and joy, comfort and joy, Oh tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Jewry this blessed babe was born, and laid. blessed morn, The which his mother Mary did nothing take in scorn. O tidings of comfort and joy, comfort and joy, O tidings of comfort and joy. From God our heavenly Father a blessed angel came, And unto certain shepherds brought tidings of the same, How that in Bethlehem was born the Son of God by Wéi an deene vergaangene Jore konnt den Amiperas-President Jean-Pierre Klein d'Memberen zum Schluss vum Joer bei engem gudde Maufel a Gesellegkeet begréissen. Scho virun 1000 Joer wor et bei ons ganz fein, du hate mir dass kloer schonn Drauwen an de Bam, och Tante Wäin a Béier gouwen am Lädche gebrannt. Sou wor et bei ons scho fréier, sou hale mir et nach haut. Ech drénke gär mäi Pättchen a mengem Stamm locker doheem an och beim Pättchen, mir stellen iwwer Drénkt mat ons är Glieschen a mat iech leichtsinn. Well onse Miseler Wéngchen ass Herrgottsmedezin. Well onse Miseler Wéngchen ass Herrgottsmedezin. An hunn ech eemol Suergen doheem a mengem Stot, Beim Beat sinn ech gebuergen, do ginn ech net geplot. Dofir loosst iech et soen, geet eppes iech géint de Stréch, wann sech en iech emol ploen, da maacht et grad ewéi ech. Ech drénke gär mäi Pättchen a mengem strammen Lokal, doheem an och beim Kättchen, mir stellen iwwerall. Eng aussergewéinlech Fra, D'Tilly Kessler huet Maschinnebauingenieur studéiert an sech dunn am Alter vu 26 Joer der Medezin higinn. Mëttlerweil schafft si schonn 20 Joer am Beruff als Fraendoktesch. An do dernieft huet si och nach Zäit fonnt fir d'Molerei. Ja, ich finde es einen sehr, sehr schönen Ausstellungsort hier, ähm, wo meine Bilder, glaube ich, sehr gut zur Geltung kommen. Ich bin von Beruf hauptsächlich Frauenärztin, male aber seit meiner Kindheit. Und ähm, man sieht es auch an den Sujets. Ich habe also sehr viele Themen, die sich mit Frauen, mit Körper, mit Gesichten, mit Gesichtern ähm, äh, verbinden, wo ich halt so die ganzen verschiedenen individuellen Emotionen, äh, ja, das Dasein von Frauen eigentlich einfangen. Und das ist, kann man sagen, ein bisschen Deformation professionell. Also Frauen sind mir sehr nah, weil ich seit über 20 Jahren halt als ähm, Frauenärztin jeden Tag mit Frauen zu tun habe. Ich finde Frauen sehr spannend. Äh, ich kann da sehr viel spielen mit Farben, mit Formen. Ähm, ganz viel Freude macht mir auch so die Epoche der 20er, 30er Jahre, wo politisch und sozial und kulturell sehr viel im Umbruch war. Da habe ich also auch einige Bilder, die Sie gleich noch sehen können, äh, die dann mit den typischen ähm, Haltungen, mit äh, den Frisuren, mit Ornamenten auch ähm, versehen sind. Ja, und dann mache ich auch sehr zeitgenössische Sachen. Also so ähm, habe ich so ein paar arabische Mädchen oder afrikanische Mädchen mit ihren ganz bunten Kopfbedeckungen, also Farben machen mir auch viel Spaß. Und dann habe ich noch ähm, so Stillleben, ähm, wo ich einfachen Dingen einen bestimmten Wert gebe. Zum Beispiel äh, habe ich einfach Blusen aus dem Kleiderschrank genommen oder eine Teedose oder Holzpfähle ähm, von oder so Holzklötze von alten Schränken, die ich dann ganz groß auf die Leinwand bringe. Ähm, ja, so bestimmte Themen sind auch so das ähm, Thema mit ähm, ja, der Fruchtbarkeit, der Weiblichkeit ist ganz klar und die drückt sich halt in vielen verschiedenen Sachen aus. Und äh, ich habe einige Kinder auch gemalt. Besonderen Aus, ähm, Ausdruck ähm, habe ich da so den, den Augen gegeben. Ne? Also ich arbeite seit Jahren an einem Augenausdruck, versucht immer mehr zu verfeinern und da immer mehr so ähm, das reinzubekommen, was ich selber reinbringen möchte. Also und jeder Betrachter, der ein, ein Porträt anschaut, spiegelt sich irgendwo auch wieder. Am Kader vun 150 Joer Chorale Saint-Cécile Steesel kucke mer eis elo e Matschnëtt aus dem Concert Les Amis du Chant un. Dat heite war déi éischten Emissioun fir 2015. Mir gesinn eis den éischte Februar erëm. Bis dohinner wënschen ech iech alles Guddes a Merci fir d'Nokucken.